Jinso meme, chejinso meme monit akai along gari motor kar-i pen apran kedam atum pusitame dolo, lapen gari longlo pu pen kachehok atum pusitame dolo. Lapen labangso gari kenamji aphan tangka maha ko-an pen lone kabirti namdet pen ningkan isi plengdet aphi otlangno atum hem pen inghupi pondet. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo patowe ajo porphai kethom malom Jengkha Rongpi Suruni arong along Prodip Kramsa asopo Pramod Kramsa agari KTM Duke 390 bike ahem along pen komat lone otlangno atum abike inghupi pondet. Lapen labangso agari ingbodet pu Jengkha petrol post along alamhoi alo pipajir damlo. Lapen Jengkha raikom saikhi atum pen ripo pusi Pramod Kramsa aphan lamchak chipidunlo. Lapen labangso KTM Duke 390 bike color lake dark galvano matte lapen registration number lake AS02AL9414. Lapen komatne a-otlangno atum patowe ajo nangchonghupi pondet pusi Pramod Kramsa pen nangpachinidun. Lasi komatne akorte ingjir atum jongsi theklong pulote laso number 6002825853 along nanghumri ikvek tha lapen komatne abangphu jongsi theklong kelong abangphu do pulote alangliphan ning kangsam pen pine ison bak tangka pusitame kaparjir ponji aphan pusitame bike ahemphu ahin pen chesik pon. Towe porphai konlo 3 4 lahai lo AM morning. Laso apor si kangbo mane hem berenda na pensi mane kangbo. Mane bodet. Lasi kadokave anta kachiningri alam ke lapu helo mane nangripidun tha la bike bang, bike lake KTM Duke 390. A-color labang ke black color, dark galvano. Lasi kadokave anta chiningrilo, nangripidun tha pu lapen nangripidun thek abangphu mate abangpi atum aphan ning kangsam pen pajir pon-ik. Gari number? Gari number lake AS02AL9414. Registration ke Nagaon lo. Konat pen lo kangbo ke? Hem pensi kangbo. Nangli hem nala? Jengkha Rongpi arong. Nangli men? Neli men lake Pramod Kramsa. Kesar bang? Kesar Pradip Kramsa. Apor si ingbulo. Lapen nanglitum konane komatne aphan kadaut do ma? Kadaut mane kadaut bang ke ave. Chinine-detlo labang. Kali, kengbot pini ta theklong punya. Oh, labang ke theklong mane ne kengbot ke theklong labang ke banghini mate bangkethom. La-an akengbot theklong. Telo telo so gari patowe lock chek ma mate lock le? Ke-lock bang ke lock chek. Kami la kemang ya. Adon pon chanda pon, pon system ma mate? Mane kirung pon ne mate hala lock bang. Ya, pahino dak ne lason si pon bang. Laso aphuthak nanglitum pini thana aphan pini information. Oh, thana aphan FIR pidamlo. Adap tangsi. Oh, mane lapulo nangripidun pon nangbor-ipidun pon un-an ke pulo. Neli ta alangtum aphan, alanglitum aphan request lo mane ko-an ma ki-un mane nangbor-ipidun tha ko-an ma kechat lo. Alanglitum aphan chiningrilo. Agari ador vek kala la kenam? Agari ador labang ke cash si namji pulote 3,40,000.